dan partisipasi saudara-saudara sekalian. Semoga acara pengajian dalam rangka Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini bisa meningkatkan keimanan dan meningkatkan ketakwaan kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala beserta para utusannya. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mengawali acara pada malam hari ini, saya mengajak para hadirin dan hadirat melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dilantunkan oleh Al-Ustaz Agus Riyadi Bakri, S.Pd., S.H. Kepada Al-Ustaz dengan hormat disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maha Suci Allah, itulah tadi pembacaan ayat suci Al-Quran yang dilantunkan oleh Al-Ustaz Agus Riyadi Bakri, S.Pd., S.H. Kami ucapkan syukran katsiran. Acara selanjutnya, sepatah kata dari panitia pelaksana atau yang mewakili. Dalam hal ini, Gurutta Herdianto Hasse, S.Pd., dipersilahkan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kita diberikan umur yang panjang, begitu pula juga dengan kesehatan, sehingga kita dapat memenuhi undangan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Taqwa Borolai 1445 Hijriah. Salam serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada Baginda Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mewakili panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Ibu Haja Ida Royan Idrus, karena tidak sempat hadir, dia melaksanakan ibadah umrah, insya Allah akan tiba pada malam nanti. Olehnya itu, mewakili mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada seluruh jamaah yang sempat hadir, wabil khusus kepada gurutta yang sempat hadir pada malam hari ini untuk memenuhi undangan kami selaku pembawa hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya kami tahu bahwa gurutta adalah sibuk, namun kami ucapkan banyak terima kasih atas kesempatannya. Terkhusus juga kepada Saudara Al Ustaz Agus Riyadi memenuhi undangan kami selaku Qori Provinsi. Terima kasih, Ustaz. Dan saya juga mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh majelis taklim yang sempat hadir, begitu juga dengan majelis taklim Barorai dan masyarakat Barorai atas kerjasamanya semua, atas terlaksananya peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula juga permohonan maaf yang setinggi-tingginya. Tentu dalam kegiatan ini banyak sekali kekurangan, jauh dari kata sempurna. Olehnya itu, mewakili seluruh panitia pelaksana, begitu pula juga dengan panitia Masjid Taqwa Barorai, mengucapkan atau memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini terdapat kekurangan. Namun kalau ada juga kelebihan itu dari datangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian dan terima kasih mewakili panitia. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, sambutan oleh Bapak Camat Tempe, dan dalam hal ini kepada Bapak Supardi, ST, dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentu selaku pemerintah juga menjadi kesempatan bagi kami untuk menyampaikan beberapa hal. Yang pertama, kami menghimbau kepada seluruh masyarakat untuk selalu berhati-hati. Ini satu minggu ini tidak pernah lepas dari kebakaran. Ya. Baru-baru sebelum saya ke sini, dekat kuburan Cina lagi. Tadi sore di Asorajang. Ya. Jadi ini yang pertama, perlu hati-hati semuanya, termasuk para perokok, ya, seperti saya. Jangan buang puntung rokoknya sembarangan, karena ini banyak sekali daun kering. Jadi ini perhatian bagi Bapak Ibu semuanya, ya, utamanya kepada ibu-ibu yang kalau lagi memasak, ya, minta tolong apinya dipastikan padam sebelum meninggalkan rumah. Kemudian alat-alat listrik yang biasa itu lupa dimatikan itu, TV dengan kipas angin. Ini mohon semuanya untuk waspada, karena selama satu minggu ini tidak lepas dari kebakaran. Itu kita di Wajo. Ini perhatian pertama, termasuk kalau ada ODGJ atau orang depresi atau to jangeng-jangeng. Ini juga biasa mengakibatkan karena sembarang nabbere abinna. Nah, sama di dekat rumah saya kemarin, informasinya ada begitu. Setelah merokok, buang puntung rokoknya sembarang. Jadi ini perlu perhatian bagi kita semua, karena saat ini ada masa El Nino. Nah, cuma ada prediksinya BMKG. Prediksinya kemarin nanti hujan di bulan Januari, ternyata kita ada hujan selama 3 hari walaupun tidak deras. Kalau prediksi BMKG itu nanti di bulan Januari baru ada hujan. Itu yang pertama, Bapak Ibu semuanya, itu kita waspada. Yang kedua, saya sejak bulan lalu memantau dan termasuk terakhir hari Jumat kemarin, itu sudah ada 303 KK yang kekurangan air bersih. Dan sudah ada lebih 40 orang yang kena muntaber dan diare. Ya, ini dampak juga dari kekeringan. Jadi di wilayah Mattirotang Tappareng itu dua lingkungan itu sudah berdampak kekeringan. Kami hanya membantu dengan air PDAM. Itu yang masih kita bisa laksanakan saat ini karena PDAM masih bisa memiliki air yang cukup. Walaupun kalau kita di Laelo ini, ya, ada juga berkahnya karena lahan tanam bertambah. Ya, mudah-mudahan bisa panen semua. Nah, cuman juga ada kekeringan, ya. Ada kekeringan di beberapa tempat, sehingga kita kekurangan air bersih. Mudah-mudahan PDAM bisa mensuplai, dan minggu ini mudah-mudahan dari Balai datang untuk mengeruk wilayah pesisir Sungai Radiagani sehingga air bisa terus mengalir sampai ke wilayah kita. Itu yang menjadi himbauan kita untuk saat ini, mari bahu-membahu gunakan air secukupnya, ya. Ya, karena musim kering ini diprediksi akan berlangsung sampai Januari. Ya, mudah-mudahan kita tidak berdampak secara parah di wilayah kita, sehingga kita bisa melalui ini dengan sebaik-baiknya. Pada juga tetangga kita atau warga-warga yang sudah kekeringan, tidak bisa memenuhi kebutuhan airnya, sampaikan ke pemerintah setempat supaya kami data dan kami akan usahakan ada antisipasi secepatnya. Kalau wilayah kota ini, maddarekeni wae. Ya. Nah, ini perhatian kita, jangan sampai kita lalai yang nggak biasa ini. Ya. Karena jangankan untuk pakai minum, pakai mencuci saja kalau sudah susah, nah, itu akan berdampak bagi kita. Itu Bapak Ibu semuanya, mudah-mudahan El Nino ini cepat berlalu dan kita semua bisa hidup normal kembali. Sekira itu Bapak Ibu semuanya, mari kita menyimak hikmah maulid yang akan disampaikan oleh Ustadz. Seperti tadi disampaikan protokol, mudah-mudahan setiap maulid yang kita laksanakan akan menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadikan contoh dan teladan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita menjadi manusia-manusia yang bertakwa, manusia-manusia yang baik, yang menjadikan rahmat, rahmatan lil alamin. Sekira demikian, nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin, nun wal qalami wa ma yasturun, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أكرمنا بالإيمان وأعزنا بالإسلام ورفعنا بالإحسان. نحمده حمدا كثيرا وتوكل عليه إنه يحب المتوكلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Suatu ketika alena pangulutta Nabi Daud alaihi salam makkutana ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, siagaro egana pappenyameng engkae ifaturung, sikira-kira tegaena pappenyametta kaminang baiccu?" Mappebali Puang Allah Ta'ala, nikmat yang paling kecil adalah nafas. Na iya pappenyameng kaminang baiccu'e, iyanaritu nappase, esso muttama'na nappase. Alena pangulutta Nabi Daud alaihi salam merasa heran dengan jawaban itu. Makkeda magi nappase itella ipappenyameng kaminang baiccu? Kenapa bukan makanan? Makkeda alena pangulutta Nabi Daud alaihi salam, sikira-kira narekko duang esso tellung esso de nanre tauwe, de topa kapang namate. Tapi narekko sesso duang esso de to mannyawa, wedding jaji mateni. Magi tennia anrewe sebagai nikmat yang paling kecil? Magi essu muttama'na nappase? Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala mappebali, makkeda nafas itu sangat mudah untuk diakses oleh semua makhluk. Iyaro naseng nappase'e, namutoni anana beccu, tomatoa, olokolo, taneng-taneng, napunnai maneng yasengnge nappase. Bukan makanan. Makanya, nikmat Allah yang paling kecil menurut iyaro kitta ero ritellae kitab An-Nur, ternyata adalah nafas. Makkutana paimeng alena pangulutta Nabi Daud alaihi salam, "Mana nikmatmu yang paling besar?" Tega tosi pale pappenyametta kaminang battoa? Aga pappebalinna Puang Allah Ta'ala? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iya pappenyameng kaminang battoa, iyanaritu ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi? Nasaba pura de najaji iya manenna sewwa-sewwae, de na iripancaji lino lollong lise, sangadinna purana ipancaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedani tu Nabitta, "Likulli syai'in min nuri." Na iya manenna rupanna sewwa-sewwae, engka manengngi pole ri cayyaku, naseng Nabi. Hanya saja ada sebagian kelompok yang menafikan tentang pendapat ini. Magi? Nasaba de napahangngi riasengnge hakiki, bahkan menafikan ilmu tasawuf. Sehingga iyanatu biasa nappangewang tauwe, makkeda magaje na to mammulu si. Gangkanna mega na tau naccangi tauwe mammulu. Magi? Nasaba mereka itu tidak mengakui keberadaan ilmu tasawuf. Sementara narekko agama melo ipahang, tellu pa tafsere, rupanna tafsere melo ipake. Yang pertama ada namanya tafsir bil ma'thur. Aga yaseng tafsir bil ma'thur? Yakni tafsir yang berdasarkan dengan lafal, dengan teks-teks hadis. Yang kedua ada namanya tafsir bil ma'qul. Iyanaritu berdasarkan dengan akal, akkalang ipakeangngi. Dan yang ketiga, engkasi yaseng tafsir bil isyari. Iyanaritu hikmah-hikmah dan pelajaran-pelajaran di mana tidak mampu ditemukan oleh akal. Ama iyatu akkaletta sitongenna pa, narekko akkaleng melo ipake tuwo ko lino, akkaleng melo ipake massompa, akkaleng melo ipake massappa dalle, de gaga cappa'na iyatu jama-jamangnge nalolongengnge akkaleng, sangadinna lino mi bawang. Jadi akal itu hanya berputar seputaran dunia. Makanya napagguruki tu Nabitta makkeda, narekko akkaleng melo mupake tepperi yasengnge Isra Miraj, de naratte akkaleng. Narekko akkaleng melo mupake massempajang, de muruntu yasengnge cenninna sempajang. Magi? Nasaba de gaga pessui pangulutta Nabi Adam, panonnoi ri lebo'na tanae, nasalai suruga, sangadinna nasaba napakena akkalenna. Pangulutta Nabi Adam, ibicik ko Iblis, makkeda, "Eh Adam, iyatu buah khuldi, itu namanya buah kekekalan, buah keabadian. Narekko muanre, mannennungekko tama suruga." Makkanre akkalenna pangulutta Nabi Adam, memakan buah khuldi, gangkanna berjatuhanlah pakaiannya, kemudian diturunkan ke bumi. De'to gaga pasiruntu'i pangulutta Nabi Musa alaihi salam, siruntu sibawa alena pangulutta Nabi Khidir alaihi salam, sangadinna nasaba akkalenna. Makkutana Yahudi ko pangulutta Nabi Musa, "Ya Musa, engka mopa ga tau macca na idi?" Aga pappebalinna pangulutta Nabi Musa? Makkeda, "De'na gaga. Apa iyaro iya, narekko engka de' wissengngi, utanai langsungngi Puang Allah Ta'ala." Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, engka atakku koro." Sikira-kira iwerengngi pattellareng Nabi Khidir alaihi salam. Iyaro jolo mewa siruntu. Ketika bertemu dengan Nabi Khidir, apa yang terjadi? Ye maneng kajajiangnge, nappitangnge pangulutta Nabi Khidir, ye maneng de' nala akkaleng. Nabi Khidir membunuh anak yang tidak berdosa. Nabi Khidir membocorkan perahu, padahal mega penumpanna kappala. Makkeda pangulutta Nabi Musa, "Magi munu anana'e? Na de' gaga salanna." Aga pappebalinna pangulutta Nabi Khidir? Makkeda, "Sabbara' moko yolo, mupaham tu matu." Kenapa? Karena Nabi Musa menggunakan akalnya, sementara Nabi Khidir menggunakan hikmahnya. Jaji, de' nasokku agamae narekko de' na ipake yasengnge tafsir bil isyari. Makanya orang yang menolak namanya maulid, natolak yasengnge peringatan Isra Mi'raj, itu orang-orang yang tidak ingin bahkan menafikan yang namanya tafsir bil isyari. Padahal manessa je itu, engka pasanna pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Nigi-nigi tau balancai waramparanna, namoni seddi mana dirham untuk mapparenggarangi ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sibawaka matu tama ilaleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pangulutta Abu Bakar, yakko de' pale' nato sideppe Nabitta, paling tidak de'na namabela onrotta, pa de'na mungkin mabela pangulutta Abu Bakar pole Nabitta. Makkeda tosi pangulutta Umar bin Khattab, "Man azzama fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Nigi-nigi tau napakarajai yasengnge peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam, sitongenna napatuoiwi sellengnge. Pabbennengnge tennia ammaulukeng, Pak. Sikira-kira tegani melo mengkalinga bicara agama. Bennengnge tennia Isra Mi'raj, tegani melo mengkalinga sejarah. Tega mo wettu engka yaseng pengajian. Sibuk maneng tauwe ko jama-jamanna. Bahkan makkedai anre gurutta to panritae, narekko de mumaelo pake yasengnge tafsir bil isyari, bahkan hadis dhaif, haddese malemmai. Pa iyaro haddese malemmai pole ko mati Nabitta, cuma iyaro mappalettukengnge engka koro ibata-batangi. Makkeda anre gurutta to panritae, ketika engkau tidak ingin menggunakan hadis dhaif, majeppunna 60% agama selleng muabbiang. 60%. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei Puang Allah Ta'ala, torrewa paimeng bahwa nikmat yang paling besar adalah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akkoniro monro, nasaba iyewe ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan nikmat yang paling besar. Maka iyanaro yappalettukeng barakko ammengngi engkaki macca matterima kasih ko Nabitta. Pekkogi carata mattarima kasih, pamegaiwi baca salawatta. Jangankan kita sebagai umatnya, nabi-nabi majjolo bawang mappammula pangulutta Nabi Adam alaihi salam, lettu pangulutta Nabi Isa alaihi salam, massalawa manekko nabitta. Jaji matempoki idi rupa tauwe narekko dena to melo massalawa. Pakkutanaku, wettunna onna menre protokolle, wettunna menre alena Patta Camat mabbere sambutan, narampe asenna nabitta, engka moga metto ko atitta salawa'e? Magi terkadang ipandangetta iyaro. Mabbarasanji naseng alena, nasaba napojiwi nabitta. Tapi iye matoro alena Puang Imam sibuk mabbarasanji naturungi puse, alena sibuk matoi maccurita. Sementara ilalenna barasanji engka sekitar 23 salawat nama Rasulullah disebut. Namagatosi idi sibukki maccurita. Engka tau ita de naccarita, sibuk tosi mattole repot. Takkalana gratis. Nakkalessi gratis. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya iyaro salawa'e ipakanjaki ro salawat. Makkeda tu anre gurutta pattasawufu'e, aja lalo nengka musitettang, aja muassarang Puang Allah Ta'ala sibawa surona. Imma'gi nasaba murampena asenna, imma'gi nasaba muteppunnai aseng rahasiana, imma'gi nasaba essu muttama'na nappasenna. Aja lalo nato massarang alena nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Magi, imma'gi nasaba murampena asenna nasaba salawa. Alena pangulutta Nabi Adam alaihi salam massalawa. Pekkogi salawatna Nabi Adam? Marhaban ya habibi qurrata aini ya Rasulullah. Itulah kemudian yang dibaca, ditiupkan ke kuku, bahkan nalepo cappa lila nappa nassapuang matanna tauwe. Nalani pake to panritae makkeda, narekko nabacani pabbangnge, narampe asenna nabitta, ibaca toni iyaro nappa ilepe indo'na kanukuewi, nainappa yassapuakko matae. Nigi-nigi, barang siapa yang melazimkan, insya Allah, pura dena nakkacamata iyatu tauwe narekko macakkami pakkitanna. Kanja pa salawat. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Engkami tu melo upasengekki ri lalenna iya onroangnge. Ri lalenna seddie kitta Muqaddimah Hadits Arba'in. Itu disebutkan. Mappasengngi Nabitta. Makkeda narekko engkako massalawa ri aleku, aja lalo muallupaiwi salawaki nabi-nabi maddioloe. Karena sesungguhnya nabi-nabi terdahulu itu diutus sebagaimana saya diutus. Makkedani narampe ilalenna iyaro kitta'e, nigi-nigi tau bacai, bahkan nasalawaki iyaro nabi-nabi maddioloe, pura dena napeneddingi yasengnge akasi-asingeng. Magi? Nasaba yasengnge coppo'na akasi-asingengnge purani napeneddingi alena pangulutta Nabi Ayub alaihi salam. Purani napeneddingi alena pangulutta Nabi Isa alaihi salam. Iyaro pangulutta Nabi Isa dena gaga cau kasi-asi ko linoe. Onro kasi-asinna, namo werinunna de'to gaga. Tuli mappuasami matterru-terru. Narekko melo ibuka, nammiccuiwi pale limanna nappa nalepe paimeng. Bahkan, iya manenna nabi-nabi maddioloewe, alena pangulutta Nabi Isa, de nengka nabbene onro kasi-asinna. Tapi de'to wakkeda iyaro de'pa napura mabbene kasi-asi, de. Nabi Isa mi kasi-asi, onro kasi-asinna, satu-satunya nabi yang tidak pernah menikah. Yang kedua, nigi-nigi baca iya salawa'e, de'tona to makkada de'na malasa, malasa mua tapi de'na namaladde. Kenapa? Karena penyakit itu purani napaneddingi alena pangulutta Nabi Ayub alaihi salam. Lasana pangulutta Nabi Ayub engka rampe sampai 12 tahun. 11 benena makkamadde-maddekeng maneng, seddi mani monro. 11 anakna mammate-matengeng maneng. Sogi waramparang, sogi olokolo, sogi taneng-taneng, cappu maneng. Sehingga makkedani anre gurutta, narekko engkaki senantiasa mendawamkan salawat untuk nabi-nabi terdahulu, majeppunna engkai ritu ipaleppe'i pole yamanenna rupanna lasa-lasae, makkasolang. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Aga salawat nappagguruang Nabitta koro? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Iyaro ibaca wekka tellu monrinna sempajang parellu. Magi tapalani? Depa, ulangi pemeng. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Aro maponco mua. Aja na maseleng. Tapalani. Depa, ita bawanni rekamanna, de wissengngi studiona aga iye. Ye bawanna ro taita. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya perbanyak salawat. Bahkan to panritata itanai, manakah yang lebih afdal antara salawat dengan istighfar? Pa engka je tu adanna pangulutta Al-Imamul Ghazali, keutamaan-keutamaan istighfar. Nigi-nigi tau napambegai baca istighfar, isempoiyangngi dalle'na, ilomoiyangngi urusanna. Bahkan ada sekitar 99 keutamaan istighfar. Aga pappebalinna to panritata, narekko mubaca istighfar, belum tentu iyaro naddampengekki Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko to massalawa, manessani Puang Allah Ta'ala salawakiki. Massalawaki siseng, nasalawakiki Puang Allah Ta'ala bekka 10. Narekko Puang Allah Ta'ala salawakiki, musti salamaki, nasaba Puang Allah Ta'ala sendiri passalamaki. Itu keutamaan salawat. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, belajarlah untuk mensyukuri nikmat, khususnya nikmat yang paling besar, iyanaritu kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belajarlah mencintai Rasulullah. Cintamu jauh lebih besar kepada Allah dan Rasulnya dibandingkan dengan anakmu sendiri. Agguruiwi poji Nabitta. Agguruiwi poji Puang Allah Ta'ala. Makanya napasakki anre gurutta, de gaga lawai to panritae siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, sangadinna nappunnangi paddissengenna. De gaga wedding halangi to sogie siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, sangadinna nappunnangi waramparanna. De gaga wedding halangi pejabae siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, sangadinna nappunnangi pangka'na. Pa iyaro biasa idi engka lasata, engkana agagatta yappunnanginna. Pura nabatu bolana, alena sipunna bola. Engka wijanna alena sipunna ana. Engka pappedalle'na alena sipunna pappedalle. Tegi tanranna yappunnangi, ipatama ko atie. Engka bolana napariati. Masolangngi bolana mapeddi atinna. Engkana ana'na napariati, mabettai ana'na mapeddi atinna. Makanya aga pasenna Pangulutta Ali bin Abi Thalib, narekko urusan lino, akkoni warekkenna limatta itaro, aja lalo ipatama ko atitta. Apa uppanna tama ko atitta, iyanatu matu halangiki siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Jangankan siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, nahalangi pappojitta lokka ko Nabitta. Nahalangi uddanitta lao ri Nabitta. Magi nasaba urusan lino ipatama ko atie. Gangkanna apa yang terjadi? Narekko urusan lino ipatama ko atie, iyanatu matu tiwi i maperri peneddingnge, magi macipi ati. Narekko ati macipi, Pak, pada salama. Namo-namo mi mokkoi tellu lella bali bolana mengkalinga mannoko. Namo aga hayyi pelluni obatnya, ipatode mana paja. Narekko ati macipi, sandala jabanna mi tedde ko saliweng, samanna ulaweng makkilo tedde. Tellu anakna nacalla maneng bolo passari. Namo maga luanna lino, macipi peneddingnge, magai, nasaba atitta macipi. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae ri maseri Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan jadikan dunia sebagai tujuan. Pasanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa man kanatid dunya hamma." Nigi-nigi tau nafancaji lino sebagai tujuan. Qad ja'ala faqrahu baina ainaihi, ipancaji kasi-asi pallawangeng matanna iyatu tauwe. Narekko matatta kasi-asi, pada salama, siko naita, siko nacinnai. Naita tauwe melli ulaweng melo toi. Naita tauwe berhasil sarang wale'na melo toi, nappa degaga modala'na alena. Nyameng pa nyawana 20 juta siuleng, makanja'ni nasa sarang wale'na. Tappa melo to mabbangung wale', nappa degaga modala'na. Mala dana KUR ko BRI 20 juta. Tellu taung tettonna sarangnge, degaga wale' tama, serra penno. Jala karedi'e. Tanggala 1 masemmenni, tanggala 2 massobbuni. Magi engka passinge'na BRI. Makkeda memeng tu tomatoatta riolo, lebbi muitu mbo nalellungnge polisi daripada nalellungnge tanggala. Ko polisi lellungki wedding mo yassobbuang, ko tanggala tega ko melo lo tette ko naratte. Makanya aja to kakita-kita. Taddampengaka maraja Bapak Ibu. Apa iyatu nyamenna tauwe, akkomitu pakkitanna to laingnge monro. Jakka mana makkedaki manyameng bali bolae, manyameng ponggawae, pakkitatta mitu makkeda manyameng, pa alena belum tentu manyamenna. Aja mo takacue-cue. Iyanaro napasakki tomatoatta, baja sangadie engka pappetotomu massu mita tajang. Dua namurupangekka, rupaiwi lopimmu, rupa toi pabbisena, engka melo nabberang Puang Allah Ta'ala kaminang makanja pole ri alena. Rupaiwi lopimmu, rupa toi pabbisena, bettuangenna tonangetta napada itonangeng. Olatta napada yassukeki. Wajutta napada yabbaju, aja naje tuli minreng waju. Pallasata idi ero, narekko engka baruga tettong seddi waju yassuro mukkuru. Dua baruga, dua toni waju. Eppa baruga, engkana de naleppe sarojaina. Tuli melo ka kita-kita. Tonangetta napada itonangi. Narekko tonangetta tauwe melo mola, de mulle mola itu. Engka nengka ulokka mannasea pernikahan, sementara tuda-tudaka engka ibu-ibu, lokka tuda seddeku. We Ustaz, baja ladde tu farekku. Na teki pole, nasa pole ka mangantara. Kai mabok ki mangoto, nasa de, namo lettu tega ko angoto mua. Ka malupu ki kapang, nasa silaloku je pura manre. Kaga tiwi maja farratta, nasaba iyaro pangantarae pole Soppeng maka lebba maneng ciccinna pada pattapi. Makkeda ka wereta mi melo macommo, pa namo ciccinna tauwe tasarai to. Anjani je tu mita nyamanna tauwe. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pekkoga sibateta sukkuruki engkana ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sangat senang dengan silaturrahim. Assisompungetta tafarakai. Engka tu napasaki anre gurutta fattasawwufu'e, Pak. Jadikanlah setiap gerak-gerikmu ada sebagai ladang pahala. Tungke pangkauketta, tungke bicaratta ipancaji amala. Apa iyaro attungetta idi ko lino eppami tu kesimpulanna. Narekko tannia amala ipegau, musti dosa. Narekko tannia paccoba, musti pappenyameng, eppami. Iyaro bawang eppai, de'ga laing. Narekko to tudang-tudangki makkoe maddeppungeng mengkalinga carama, Ibu, amala ga dosa ga? Amala, apa deceng. Yakko to tudang genne'ki eppa, icarita bali bolae, amala ga dosa ga? Wah, rukka pasaddang. Tisseng mua tu pale. Makanya, eppami tu bawang kesimpulanna. Iyanaro naseng Nabitta, pancajiwi tungke pangkaukemmu, tungke bicarammu, warekkadammu sebagai amala. Pekkogi carana? Iyaro narekko to melo manre, pekkogi carana iyaro anreta mancaji amala? Yang pertama baca basmalah, yang kedua berdoa. Nekia, makkedasi gurutta fattasawwufu'e, attokengngi ati. E Puang, uniakengngi manre nammagi-magi mancaji passidekkai ri tubukku. Jadi, iyatu ko to manre passidekka tu. Jaji, namo tubutta isidekka to. Kenapa? Makkedaiwi Nabitta, "Fil jasadika haqqun." Ri lalenna watakkalemu engka appunna-punnangenna ko iko. Appunnangenna watakkale, narekko narapi'i wettu cakkaruddu patinroi. Biasa idi cakkarudduni de'pa naipatinro. Biasa malupuni de'pa naipanre. Engka appunna-punnangenna tu watakkale. Iyanaro narekko to melo manre, attokenni ati, uniakengngi mala passidekkai ri tubuh. Noki pasae, pekkogi carana ipancaji amala. Narekko nonnoki pasae, niatta melo mabbalanca, namutoni siaga dui itiwi de' to tu nagenne. Musti de' nagenne. Magi? Nasaba niatta melo mettomi mabbalanca. Makanya jangan heran, Pak. Yalangngi dui makkunraie isuro mabbalanca, bale bolumi melo nelli, sisenneng kerrewe, namo daster kato maccue. Magi? Nasaba niatna melo mettomi mabbalanca. Pekkogi pale? Narekko meloki no pasae, attokengngi ati, uniakengngi pasisompungngi silaturrahim ri padakku rupa tau. Jaji namonnoki pasae, siruntuki pabbalu'e, siruntuki pangellie na to cawa cabberu napassidekkana iyatu, silaturrahimna iyatu. Jadi jangan heran, de' to na to siladde tawari balena tauwe. De' to na to siladde mello pattambana. Biasa lalo purani nadokko makkeda aja na tawaja ucenning attoi ati. Magi? Karena orang yang memperbanyak silaturrahim, isempoyangi dallena. Jaminanna Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ilamperi umuru'na. Jadi tungke-tungke melo ipegau, pakessingi nia. Matinroki, meloki matinro, pancaji amala. Pekkogi carana, pappada-padaki matinro, seddi mannia, seddi de, de tu napada wassele'na. Narekko to melo matinro niakenni, "E Puang, uniakengngi palesangngi paneddikku, nammagi-magi nalawaika pole ri dosaewe, ri dosana pakkitae, ri dosana parengkalingae. To matinro na, jadi lari tinroe mangoro mato, lari mato appalangnge. Magi apa ko yitai anu sewwa-sewwa de' nasituru sibawa Puang Allah Ta'ala ka dosa. Berarti menghindari sesuatu yang tidak diridhoi Allah mesti pahala. Makanya seddi panrita maraja yakkai mancaji walli ko Puang Allah Ta'ala. Alena Ibnu Hisham, yakkai mancaji walli ko Puang Allah Ta'ala. Gara-gara aga? Gara-gara malessi ladde matinro. Jaji katotu pale wallina Puang Allah Ta'ala yakkai sebagai walli nasaba napoji ladde matinro. Makkedahi, wita asemmu akko daftar aseng-asenna walli. Aga pangkaukemmu, naiya siladde'ka makkamala, siladde'ka mabberajama, siladde'ka, mega toha siladde'na. Nappa engka asekku ri tujunna aseng-asenna walli. Aga pappebalinna, naseng tongengngi matinroka, tapi pura de nalesa peneddikku, sangadinna puniakengngi wettokengngi ati untuk padessei pole yamanenna rupa-rupanna dosa. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, pakkani je wirinungnge wita. Cakkaruduni. Iyaro Nabitta nasunnakengngi narekko to minung, aja na to tettong. Sementara panitiae natiwi werinunna sementara ki tettong. Melo inungngi majaji ta narekko tudakki massobu nappa compa pemeng. Wasetta makkeda haddese'na Nabitta tu, nigi-nigi tau minung tettong, bahkan nallupai bismillah, jadi abiona pake, majeppunna sibawa ammani setangnge minung. Wasetta makkeda Nabitta makkoro. Jadi, narekko yalanni we minung makko, samatta isuro minung tettong. Di tangnga-tangnga bawang mani. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, napasakki Nabitta. Aja mupalabe labu matanna essoe, sangadinna engka passengereng mutaro ri padammu rupa tau. Aja mupalabe labu matanna essoe, sangadinna engka passengereng mutaro ri padammu rupa tau. Artinya, jadilah orang yang bermanfaat kepada sesamamu. Namotu cawa cabberuta makkeguna to, wedding jaji masussa peneddinna pole bolana, tapi to cawa cabberu sibawa manyameng situ peneddinna. Makanya, belajarlah untuk bersedekah. Alena Fir'aun laknatullah. Sepanjang sejarah, depa nengka iruntu'i makkeda iyaro Fir'aun pura malasa. Jaji ero Fir'aun de nengka namalasa. Sisenna makkutanai pangulutta Nabi Musa, mello doangngi ko Puang Allah Ta'ala, "E Puang, pamate bawanni Fir'aun, de to gaga guna-gunana tu." Aga pappebalinna Puang Allah Ta'ala? Makkeda, "E Musa, aja mujolo tappa mello doang makko tu, lokka muko jolo mujokka-jokka koro mitai." Pangulutta Nabi Musa jokka mitai ko istanana Fir'aun. Ternyata apa yang didapati? Nappi mangolo iwereni passidekka. Setelah masuk ke dalam, naitai seluruh orang yang terlibat di dalam pemerintahan Fir'aun. Alena maneng panre marana mareppu. Tongengngi madoraka ko Puang Allah Ta'ala, tapi matinului massidekka, memiliki sifat dermawan. Sifat dermawan itu iyanaro tiwii pasetta jancinna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau makanja passidekkana, mancaji pabburai ri lasana, pappalampe umurui, pappasempo dalle. Jadi sepanjang sejarah alena Fir'aun, de siseng engka namalasa. De nasiladde mappallaung, tapi asetnya yang bekerja, magi na berkembang matteru-teru iyaro waramparang. Pappalampe umuru, Alena pangulutta Nabi Musa mello doangengngi mate, itolak ko Puang Allah Ta'ala. Magi, innallaha la yukhliful mi'ad. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nengka napasisala jancinna, meskipun kepada orang yang tidak beriman. Iyaro araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Makanya, narekko Puang Allah Ta'ala ibicara, Pak, aja lalo nengka isuke'i Puang Allah Ta'ala nasaba passuke rupa tau. Tega yaseng tau nasuke'i Puang Allah Ta'ala nasaba passuke rupa tau? Biasa narekko purai madosa, yarega natettangi sempajanna ciceng, masirini mello doang ko Puang Allah Ta'ala. Matane ka sedding mello doang, magi, nasaba de upura massempajang subuh. Biasa to tappa metto nasa, ai, de najaji pake-pakeku, ya nulle matu. Madodo wala pangelli ko pasae. Magi, nasaba duang esso di de wassempajang. Nasuke'i Puang Allah Ta'ala nasaba passuke rupa tau. Yakko rupa tau, mupakere-kerengngi, de memang to nabati-batiki. Tapi Puang Allah Ta'ala maraja akkamase. Makanya makkedai alena Ibnu Athaillah, pede ko madosa, pede ko maddeppe ko Puang Allah Ta'ala. Pede ko matturu, pede ko maddeppe ko Puang Allah Ta'ala. Nekia, narekko melo ko pahangngi reppena alemu sibawa Puang Allah Ta'ala, aja lalo mupeneddingi sideppe sibawa Puang Allah Ta'ala. Barang siapa yang merasakan sudah dekat dengan Allah, sesungguhnya dia itu semakin jauh dari Allah. Biasa yakko matinulu ni mabbere jama, tappa metto toni kuati malebbina yai. Yakko motoi massempajang tahajud, nasaba malebbina iya matinro maneng tauwe. Pede mabelaki ko Puang Allah Ta'ala. Aja na isuke Puang Allah Ta'ala nasaba passuke rupa tau. Semakin besar dosa yang kita lakukan, aja ibata-batangi, lebbi battoi addampenna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala maraja akkamase. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae ri masero ri Puang Allah Ta'ala. Makanya kendaraan yang paling cepat akan diterimanya doa. Narekko meloki itarima paddoangetta masija, aja lalo tallupai paccueri salawa, imma gi ri pammulanna paddoangetta, yarega paddimonrinna. Karena salawat itulah kunci pembuka pintu langit sampai kepada aras. Iyanaro matu palettu'i paddoangetta. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae ri masero Puang Allah Ta'ala. Sebagai kesimpulan, maulid ini bukan hanya sebagai bentuk seremoni. Tennia makkeda melo'mi maddeppungeng maruwa maccarita, de. Tapi tatanai aleta, makkeda deceng aga ilolongeng ko onrongnge, yulle moga pegau'i narekko torrewe. Mappakkomi tu batena. Apa aga to gunana icappuri ongkoso'e mega, labe bawang wettue nainappa de'to gaga akkegunana matu paddimonrinna. Jangan sampai amala itajeng deceng isappa dosa poleki. Magi, rewe'i matu alena mani pada sicurita-curita. Nacurita manenni tauwe. Jangan selalu berprasangka kepada orang lain, Bapak Ibu. Jaji upasakki tafaccingi atitta pole ri pakkira-kiratta padatta rupa tau. Nasaba narekko mukira-kira tauwe, engka namuita mariawa, matemponi tu asenna. Makkeda madongo yanu, kasi-asi yanu, macantik mo ka na alena. Matemponi tu asenna. Narekko momponi iyaro sipa'e, aga silaingetta idi sibawa iblis. Iyaro iblis nita mariawa maneng tauwe. Makanya, taddampengekka, tagguruiwi mappakatuna ale. Iyatona ro gunana to suju ilalenna sempajangnge, arua melo ifaroko, dua aje, dua jari. Uttuta, makkotoparo rupatta melo ifaroko, tattamba seddi atitta. Siaga egana tau roko watakkalena, suju linrona ko sujjadangnge, tapi de nafaroko, de napasuju atinna. Jaji taddampengekka. Na iyapatu ibilakki ata yolona Puang Allah Ta'ala narekko maccaki mappakatuna ale. Jaji ajana to sipandang enteng. Apa to siapparelluammo tu matu paggangkanna. Saya akhiri, pada laoni mai kipappala lima mapaccitta, ipangolo ati macinnata ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr wa na'udzubika min adzabil qabri, la ilaha illa anta. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhli, wa na'udzubika min galabatid daini wa qahrir rijal. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fil rizq, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.